Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Tlangela na hina risimu leri nga hi cinisa eka lembe leri nga hundza hi ku rhumela rito song, letere leri yimelaka risimu leri u ri tsakelaka eka SMS line ya hina ya mphikizano 33129. Hlawula sweswi eka xiyenge xa Xitsonga Most Popular Song of the Year, laha u nga ha winaka thikithi ra VIP style eka ntirho wa masagwadi ya hina na ntsengo wa 3000 rand. Hlawula eka lava landzelaka: A, Ben 10, Tirani Mabasa; B, Suduwele, Sandlen; C, Nyoresh, General Muska; D, The Grace Band, Akhensa Yehova. Yehovha wa matilo, ha ri khensa n'wina. E, Khanimamba, Themba Nyathi. Xana wena wa n'wi rhandza Yesu? F, Xipapilani, Exxon Maluleke. Va khome xipapilani va karhi va xi nyiketa nghamu ya mina. G, wa mina loyi, Limpopo Roots. Wa mina loyi. H, Hanyelo ra Faro Part 2, Forget Makhahlela. Se ni kwata ngopfu lembe rin'we hi ni lo. I, Do Like I Do, Makhongela. J, Mbilu ya mina, Brian Bomba. Mina ta ku nyika yo mbilu ya mina. SMS yi durha 1 rand ta mahala a ti tirhi. Ku hlawula eka xiyenge lexi swa pfala hi vusiku bya ti 24 February 2017. Masagwadi lawa ya tisiwa eka wena hi Munghana Lonene FM hi ku seketeriwa hi Mopani District Municipality. Ku tluruka njhovo, ku haha xibelani.